saya nih uploading nih. Nah, mau tak mau expose loading balik. Sebenarnya kurang maksimal untuk target produksi. Baik kayak loading bench yang bagus. Tapi ini dipaksa uploading, ngambil di bawah. Nah, sampai lebih dari 90 derajat ini nyuingnya, 180 derajat. Ini sangat-sangat merugikan karena juga kedudukan Nexa sejajar dengan kedudukan truk itu yang bannya dengan truknya. Nah, ini baru nyuingnya terlalu jauh. Akhirnya kita mengangkat boom terlalu tinggi. Dari segi safety pun ini kurang bagus karena bahayanya senggolan. Nah, ini dia sudah ada teman-teman. Mungkin penjelasan saya kurang atau salah ya, mohon maaf kepada